Pernahkah kamu bertanya-tanya kenapa tiba-tiba kamu mulai batuk? Atau kenapa hidungmu jadi meler terus setiap kali kamu pilek? Atau mungkin kamu bangun tidur dengan tenggorokan yang sakit dan gatal, lalu berpikir, kenapa harus aku? Yuk kita bahas satu persatu. Kebanyakan batuk itu dimulai dari sesuatu yang kecil, yaitu virus. Kebanyakan pilek itu dimulai dari sesuatu yang kecil, yaitu virus. Kebanyakan sakit tenggorokan itu dimulai dari sesuatu yang kecil, yaitu virus. Siapa biang keladinya yang paling sering? Rhinovirus, virus yang menyebabkan pilek biasa. Penyerang kecil ini diam-diam masuk ke tubuhmu, biasanya lewat hidung atau mulut, lalu mulai bikin masalah. Sistem kekebalan tubuhmu langsung sigap. Batuk itu sebenarnya cara tubuhmu melindungi diri. Ibaratnya seperti alarm, berusaha mengeluarkan kuman, debu atau lendir yang mengganggu saluran napasmu. Memang sih, bikin kesal, tapi sangat berguna. Nah, sekarang soal hidung meler. Ketika tubuhmu mendeteksi virus, ia akan meningkatkan produksi lendir untuk menjebak dan mengeluarkan para penyerang itu. Makanya kamu jadi sering banget pakai tisu. Dan sakit tenggorokan, itu namanya peradangan. Sistem kekebalan tubuhmu mengirimkan lebih banyak darah ke area yang sakit untuk membantu melawan infeksi. Sisi buruknya, jadi bengkak dan sakit. Memang tidak nyaman, tapi itu tandanya tubuhmu sedang bekerja keras. Jadi, lain kali kalau kamu batuk, pilek, atau sakit tenggorokan, ingatlah, tubuhmu sebenarnya sedang melindungimu. Minumlah banyak cairan, istirahat yang cukup, dan biarkan sistem kekebalan tubuhmu bekerja. Tetaplah ingin tahu dan jaga dirimu baik-baik ya. Kalau kamu merasa video ini bermanfaat, jangan lupa klik suka dan berlangganan untuk tips kesehatan lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.